Акинофестиваль еиҿнакааит аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Иара хықәкысгьы иаман ари ахырхарҭаҟны аҿар ирылоу арҿиаратә ҟазара аарԥшра, убасгьы аҿар рпроблемақәа рылацәажәара акино ахархәарала. Акинофестиваль аӡбаҩ хада, арежиссиор Виачеслав Аблоҭиа иажәақәа рыла, арҭ афильмқәа профессионалтә ҟазшьа рымоуп ҳәа макьана изҳәом, аха ари ахырхарҭаҿы аҿар иҟарҵо ашьаҿақәа дреигәырӷьоит. Сгәы иаанагоит, раԥхьатәи ашьаҿа даара ибзианы иҟаҵоуп ҳәа. Еиҳараӡак аҿар абри акинематографиахь рхырхара убри даара ибзиоуп. Арежиссиор игәаанагарала, акинофестиваль иалахәын аҟазара злоу аҿар, аха урҭ макьана ирыздыруам афильм аҭыхра иаӡоу акәамаҵамақәа. Ҳаԥхьаҟа акинофестиваль иалахәу аҿар ирабжьеигоит аҭыхрақәа ирылагаанӡа апрофессионалцәа ирыдҵаалаларц. Ну, ҳәара аҭахума, дара ианалаго иадҵаалар акәын, абри ишԥаҟарҵо, абри шааиҿартәышьа, драматургиоума, ну, иара, ишԥасҳәари, актәи алагамҭа, ма азы ҳәа изырҳәо, убри маҷк рдыруазар бзиан. Нас ирдыруан аиҿартәышьа. Зны хәышықәса раԥхьа фестивальк, афестиваль акәым, асеминар, абри аҳәаанхыҵтәи адунацәа имҩаԥыргон, убра мчыбжьык ҳаҟан. Ну, убасҟан ахәыҷқәа афильмқәа ҭаҳхуеит ҳәа раԥхьа адраматургиа ааргеит, асценариқәа аарган, убра ишыҟаҵатәагьы раҳҳәеит. Адырҩашықәсаны иааргеит афильмқәа даара ибзианы иҟаҵаны, иаҳҳәап, Тҟәарчалтәи акинематографистцәа ахәыҷқәа иааргеит афильм даара ибзианы, зметраж кьаҿу афильм ҟарҵеит. Убри аҟынтәи иадҵааларц. Виачеслав Аблоҭиа далацәажәеит акинофестиваль аҿы иаиааиз Амра Наҷҟьебиаԥҳа иҭылхыз афильм «Абер». Амра лфильм ари афестиваль аҿы, ҳәара аҭахума, уаҳа иабадурбо, идурбон, аха далахәымзар иаҳа еиӷьын. Избан акәзар, уи зпрофессионал ҳаргылоуп. Уи афильм арҭ иузеидкылом, ҳәара аҭахума. Уи Амра лфильм даараӡа санахәаԥш, аиаша шәасҳәап, сылаӷырӡқәагьы аанагахьан. Иара цәанырралагьы, иара афильм цәанырралагьы, аиҿартәышьагьы, анастроениагьы, абри настоящий кино захьӡу абри Амра иҟалҵазоуп. Абри сериалқәа, дешевкақәа ыҟами, урҭ ракәӡам. Ари даараӡа заҳаркра дуу фильмуп, аиаша шәасҳәап. Нас 12 минуҭ рыла абри аԥсҭазаара иаразнак арбара, уи даара ицәгьоуп. Избан акәзар, ани аԥсҭазаара ду арбара, сааҭк 30 минуҭ ианцо афильм ҳәара аҭахума, уи еихышәшәо уахәаԥшуа, уахәаԥшуа, нас ари 11 минуҭ рыла убысҟак иҵауланы, убысҟак аԥсҭазаара алагамҭеи анҵәамҭеи убас еиқәыршәны иҟалҵеит. Ну, Анцәа дигӡааит. Акиносахьа «Абер» ари Амра Наҷҟьебиаԥҳа раԥхьаӡа акәны иҭылхыз псевдодокументалтә фильмуп. Афильм бзиа еибабаз, апапра зҽазызкыз, ауахәамаҿы аус зуа арԥыски ауахәама иаҭаауа ҭыԥҳаки рҭоурых ауп иаанарԥшуа. Арԥыси аԥҳәызбеи рыбзиабара иага иӷәӷәазаргьы, афильм анҵәамҭаҿы ахәаԥшҩы еиликаауеит урҭ рынасыԥ еиларҵатә еиԥш аҭагылазаашьа шрымам. Амра ишҳалҳәаз ала, шықәсыбжак иназынаԥшуа иҭылхуаз афильм хәмарратәым, уи документалтәуп. Ари ахҭыс ҟалаҵәҟьеит, лҳәоит аҭыԥҳа. Аԥсҭазаараҿы ауаҩы еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа дрықәшәар алшоит, аҭакԥхықәра ду зцу аӡбамҭа адкылара анеиԥеиԥшу, иаагозар абзиабарақәа рҟынтәи еиҳа ихадоу акалхра анихәҭоу. Убас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа даниит Амра лкиносахьа «Афырхаҵа хадагьы». Аҵыхәтәантә игәы анцәа иахь еиҳа ицоит, абер идикылоит. Уи ашьҭахь дара еилыҵуеит. Аха абри ауаҩы иалихуа аҭҵаара ақәсыргылеит са стәала. Уи ишԥарҳәари, ус баша хәыҷык ҭыхымҭоуп, фильм дуӡӡа ҳәа узҳәаӡом, аха сыздырам, убас иҟасҵеит. Амра Наҷҟьебиаԥҳа ВГИК аҟны еиҿкаау еицырдыруа Урыстәылатәи акинорежиссиор Алексеи Учитель напхгара зиҭо ахәмарратәи-хәмарратәыми ателехәаԥшратәи акино аексперименталтә ҟазарҭаҟны аҵара лҵоит. Сара смастер, иара еилеиҵоит абри ахәмарратә фильми адокументалтәи, убри сара сзын зынӡа ихазыноуп. Сара убас схәыцуеит, наҟ-наҟ убри хадас иҟалоит ҳәа, убри анаправление. Аҳәара аҭахума, иара иҳараку режиссиоруп, аҟазара ду злоу, аоскарқәа згахьоу, зегьы еицырдыруа Алексеи Учитель, уи ла лзыҳәан насыԥуп ҳәа сгәы иаанагоит. Амра лзы символтә ҵак амоуп раԥхьаӡа акәын Аԥсны имҩаԥысуаз акинофестиваль дахьалахәыз, насгьы дахьаиааиз. Акинофестиваль алахәра Амра лзы аҳауа ҿыц иаҩызоуп, избан акәзар, акинофестиваль акинорежиссиорцәа, асценаристцәа, актиорцәа аҿарацәа аԥышәа дырҳарц ахьрылшо ҭыԥуп. Амра лгәаанагарала, аҿар ацхыраара рыҭалатәуп. Ибзиан акинофестиваль амҩаԥгаҩцәа хықәкыс ишьҭырхыр акино аҿы зыҽԥызшәарц зҭаху аҿар рзы амастер-классқәа рымҩаԥгара. Акинофестиваль даараӡа ибзианы имҩаԥыргеит. Ҭабуп ҳәа насҳәар сҭахуп убри арежиссиор имҩаԥызгаз уи, убри изы ахәылԥаз. Насгьы убас схәыцуеит, ҳҿар ацхыраара руҭар, иаҳҳәап, арҵаҩцәа рахь иааугар, хәыҷык мастер-классқәа ҳәа имҩаԥыргалар, аҿар рҽаадыртуеит. Еиҳа иаауп убри аҩыза излоу, аха убри иаарттәуп. Ус баша унеины аҭыхра уалагар, иалҵыргьы ҟалоит, аха уа иҵатәуп амонтаж, иҵатәуп оператортә ус, уи зегьы ус баша иузҵаӡом, иудыруазароуп азакәанқәа. Сгәы иаанагоит, аперспектива ду змоу ӡӷабуп, дааҳаҵагыларатәы, даналгалак дааҳаҵагыларатәы, дааҳавагыларатәы дҟалоит, сгәы иаанагоит ус. Амра зынӡагьы дгәыӷуамызт акинофестиваль аҟны лдокументалтә фильм аԥхьахә ҭыԥ агоит ҳәа, лусумҭа афестиваль ахь машәыршәоуп ишнаанагаз. Абер инаҷыданы, Амра илымоуп «Аимаа» захьӡу даҽа фильм кьаҿк, аха лара уи афильм профессионалтәуп ҳәа лзазҳәом. Амра лажәақәа рыла, лара ԥышәа дук шлымамгьы, раԥхьатәи афильм иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, Абер рҿы лҟазара аҩаӡара еиҳа ишьҭыҵит. Актиори арежиссиори аусураҿы ибзианы еилибакаалароуп, уи даара ихадоуп акиносахьа аԥҵараҿы, лҳәоит Амра. Актәи афильм анҭысхуаз, аҭыхра саналагаз, зегьы аҳәыс ашьапы ианықәымгылац, аԥхьа ианықәгыло, убри аҩыза убыс уаауп. Зынӡа аҭыхшьагь уздырӡом, иаанагогь уздырӡом, ишаарҵогь уздырӡом, акалашәа ҟалоит. Уи ашьҭахь аҩбатәи афильм аҿы, абри ԥышәара иснаҭаз актәи афильм, аҩбатәи аҿы схы иасырхәеит, аҩбатәигьы аҿы кыр снаҭеит ирацәаны, еилыскааит абри актиори уареи уеилкаара зегь раасҭа ихадоуп убри азҵаараҿы. Избанзар, актиор дмыхәмарыр, уара шаҟа идеиа алоуҵалакгьы акгьы узалҵӡом. Убри азыҳәан сара макьана абри актиори сареи ҳусура еиҳа хадас исыԥхьаӡоит. Иазгәаҭатәуп Амра Наҷҟьебиаԥҳа лзы ари раԥхьатәи шеицлабра. Лара даиааихьеит аконкурс «Астудент аԥшӡа 2010». Амра арҿиарахь илымоу агәаҳәара абри ала иаанкылахом. Лара есымша дрышьҭоуп аидеиа ҿыцқәа. Уажәы лгәы иҭоуп ахәмарратә фильм аԥҵаразы лыҽԥылшәарц. Аҵара даналгалак ашьҭахь Аԥсныҟа дхынҳәуеит, илҭахуп иҭылхларц аԥсышәала афильмқәа, акиносахьақәа аԥсуацәа рхаҵара, аԥсуаа иҳамоу аҵасқәа, ақьабзқәа ртәы, егьырҭ амилаҭқәа рыларҵәара. Амра ишылаԥхьаӡо ала, акиносахьақәа рыла ауаа ирызнаугар улшоит хьаас иумоу, угәы иҵхо. Ҳара ҳнапаҿы иҟоуп ҳаԥсҭазаара маҷк иадамхаргьы аиӷьтәра, лҳәоит Амра.